«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Радикальный. Радикаль. Радикальный феминизм. Радикаль феминизм. Депутат Госдумы Инга Юмашева предложила признать пропаганду идеологии child-free и радикального феминизма деструктивным контентом. Дәүләт Думаһы депутаты Инга Юмашева child-free идеологияһын һәм радикаль феминизмды пропагандалауҙы деструктив контент тип таныуҙы тәҡдим итте. Депутат Госдумы Инга Юмашева предложила признать пропаганду идеологии child-free и радикального феминизма деструктивным контентом. Дәүләт Думаһы депутаты Инга Юмашева child-free идеологияһын һәм радикаль феминизмды пропагандалауҙы деструктив контент тип таныуҙы тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».